Selamu aleykum. Ez ewta şima rê yew mesela vana, yew estanik vana. Estanika mi zî gilanê ziwanê maya xwu vana, eb ziwanê pî xwu vana, eb ziwanê sûka xwu vana. Mesela ma zî gilana Mezopotamya, beytarê Dîcle û Firatî, yanî cao ke Zazay, herra Zazayan ez wêra ra vana. Vanî zemanê verê de, vanî yew mêrdim beno, namê jê Hemze wo. Hemze çewekê jê çin o, yew ma jê esta, a zî extîyar a. Ey ma jê goran virazena, rîşta xwu rêsena, goran virazena dana Hemzî, Hemze gêno beno roşeno, wexto ku rot tay non gêno ano xwu rê wenê. Îdarê jîn aywa wo. Ey şo zeman bê zeman aywa şono rojê gilan goran virazeno, Hemze gêno beno sûk de roşeno. Beno wexto ku roşeno hewnêno kî tay mêrdimî gedê eger keran danî ay kutikî ro. Ê Hemze hema goran nêroşeno, şono vano lê lê vano, qey şima Homay ra nêtersî, şima kera danê kutikî ro, heywan o, bê zar o, bê ziwan o, şima qey danî piro? Enî vanî ki vanê ewta ma rahatsiz keno, şew yeno vano way, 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 en ca pîs keno, to rê çi lazim, ma danî piro kutik kişenî. Yaw vano mekişenî, eke şima bikişî cay çî şima dest keno. Vano ho ez enî goran dana şima, enî kutik bidê ez xwu rê bena. Tamam vano. Hemze kutikî gêno, rayîrî ser o no nêgêno. Yeno ke ma jê extîyar ra van, lajê mi to no e, vona dayê vano, mi no nê hal hewalana vano şiya ke gedê keran danê enî kutikî ro, mi kutik girot, gorê day o mi kutik girot erd ke, ez seka. Lajê mi vano, ma rê kutik lazim nîyo, ma nonişnî, ma borî, ma go kura ber bidî kutikî. Vano dayê, ayk rizq dano Homa o pîl o. May nişna bide, rojo bînê may tay goran virazena, Hemze kilana vera xwu dano sûk şono. Şono, eger a mehla bînî ro şono, eger tay gedê kerrê girotî, çuwa girotî û lêleka pisîngêre, wirdê leka danî piro, guhay guhay pisînga. Şono vano, la şima Allay ra nêtersên şima, qey danê ena pisîng ro, ena pisîng gune ya, medê piro. Eke şima cayê bikişî çî şima dest keno, enî vanî ney, vanî en can pîs kena, ma tira behcênî. Vano hon şima rê enî gorê, ena lêleka pisîng bidê mi ez bena. Vanî beno. Goran gênî, Hemze lêleka pisîng gêno yeno keye, may vana lacê mi, hey keçel. Tu xwu ver nêkonî, ma nişnî xwu qayte kî, tu go şêrî pisîng berî, tu go şêrî kutik berî, eka ma senî wa qayte kenî? Vano lac dayê ayk rizq dano Allah o. Ey dişmîş beno vano heyran vano wellahî vano ena maya mi raşt vana, vana ma nişnî qayte kî. Ey vana ez ko eyro kutik û pisîngî bera eno kora vera da û wa xwu rê wêra çimî top kî borî. Ey kutikî benî wêra kutik û pisîngî vera danî, o zî vera xwu dano ko yewaş yewaş ko ro şono qayme. Epey şono, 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 hewnîno ki lo lo, eger wêra de yew mixara xuşn esta, eger hîrê hebî nihay wêra dî. Hîrê hebî dêwî wêra yî. Dêwo yew hîrê hebî serê jê, ay bînê şeş hebî serê jê, ay bînê zî new hebî serê jê. Enî Hemzî veynenî vanî Hemze, vanî ha, vanî hela bê, hela bê, ti kure ra ameyî? Eno vano hey wa xey vano. Vano na ra dêwî mi wenî. Eno şono newtano biremo zî. Vano Hemze, vano bo mi ra bo. Vano bê, vano yew şer'etê ma esto. Ma rê şer'etê ma cêke. Şer'etê şima cêka e? Vano senî wa cêka? Vano ma to ra vanê. Vano çî şima esto şima nêkê? Vano Hemze yew giştirê ma esto. Yew zî xalîya ma esta. Ê Hemze vano yaw semedê giştî û xalîkê carî ana kenî, hela şima nêk daw yewnan û gunî şima ra yena war. Vano enî zaf qîmetlî. Vano giştirê ma zî, xalîya ma zî. Vano ê Eyîb eleyhîsselamî. Vano xalî ti wenîş ti vacî ber kura to bena wêra. Vano giştirî zî tekî fekê xo ti vacî se, Allah a dua qebul keno. Ay waw ew. Hemze vano wellahî enî mi rê benî. Ey vano tamam, vano ez şima rê bar kena. Vano senî wa ti bar kenî? Vano bo eno zinar o. Vano cêra cêr zî na dere esto. Vano ez kera ewta gêr kena wa şiro dere. Vano heme hîrê vazdê, şêrê şima kamî verê destê xo da kera ro agêray, hamey hetê mi, ayk verê bêro ez giştire dana jê, Ayk dima bêro zî ez xalî dana jê, ay peyên zî çînê dana. Wella vanî ti zaf weş vanî. Ana wa. Ey vano tamam, vano hazir bikê. Xo hazir kenî, wêre yew kera xişna hewayê distarî esta, Hemze gêno kera gêr keno. Kera gêr bena, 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 şona dere. Kera şona dere, dêwî dima vazdenî. Dêwî dima vazdenî, ey Hemze zî hema xalî wenîşeno, gîştrê xo gêno, în wêra ronaw ya. O vano ya xalî, vano qaydê Eyîb eleyhîsselamî, vano ber hetê kutika min û pisînga. Senî ku wenişeno ra ewnîno kutik û pisîng wêra, kutik û pisîng zî veynenî, kêfê jê yenî, în zî şonê xalî wenişenî, vano ya xalî, qay xatirê Eyîb eleyhîsselamî mi ber roy verd ron, wa kutik û pisîngê mi veyşanî, vano wêra yew mase zî bid wa în borî. Ey senî xalî în gêna bena tam roy, ma tira vanî roy Pîranî, yanî Dîcle. Bena verd ronana, în wêra senîk benî dîk manê roy ra yew mase û xişn vecîya. Eger mase, di hebî masê wirdêkî xo ver şanay erd wêra da qîro vist teber, mase û xişn agêra. Wexto ke mase û xişn agêra, mase û xişn şono xo ra pey hewnêno. Xo ra pey hewnêno, ey Hemze gêno wirdî masan gêno, şuweno, şeqneno, şuweno, dano şîş ro kebab keno, pewcêno, kutik û pisîng ra vano bêrê ma êdî borê. Kutik û pisîng vanî ma nêwenî. Se kenî nêkenî vanî ma nêwenî. Esla ma nêwenî. Qey şima nêwenî? Vanî wela ma nêwenî. Vano to dî masî girot, vano ay masê xişnî, enî wirdî masê erdî ya. Vano wexto ke erdî vindetê xo ra pey hewnenî, vindetê xo ra pey hewnenî. Vano enî wirdî leylekê jê. Vano ma nêwenî. Ey wexto ke ana vano Hemze dişmîş beno, serê jê alaq bulaq beno, destê xo enî şiwneno royî ver de, gîştire kueno manê roy, Hemze gîştirî vinî keno. Senî kueno manê roy yew mase dano piro gîştirî gêno. Gîştirî gêno weno. Ey Hemze seko? Hemze agêreno yenî manê awk ra gêrenî, o yo pisîng o kutikî gêrenî, nêgêrenî gîştirî nêveynenî. Gîştirî nêveynenî, Hemze yeno keye. Hemze yeno keye, ey kutik û pisîng ra vano ma şêrî, în vanî ma nînî. Qey şima nînî? Vanî wela ma gêrenî tikîna. Eger ma belkî gîştirî û gîştirî veynî. Ey wêra gêrenî, roy vero gêrenî, ma vanî roy omînî, roy vero vêrenî, yenî binê zerbî ro vêrenî, wêra ek awk yena, aw bîya fîqanî, eger wêra dat Mehme Yemîn hanîk û qadirma vista. Ey verê gêro qadirma vista. Dat Mehme Yemîn eka şîyo rehmet, Allah rehma xo derko. Zaf yew mêrdimo baş bi. Dêmek kî nihay jî ruhê jî ena rehm waştê kî ma namê jî deke ma va. Vano qadirma vista, qadirma çarneno, nêçarneno, nişno banco teber. Yew mase û xişn dekewto nişno banco. Mase û xişn de ey kutik û pisîng zî veynenî şonê ê rê ha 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 kaş kenî, qarma anî teber. Qadirma anî teber, mase û xişn o, kêfê dat Mehme Yemîn yeno. Vano wela ena pisîng û enî kutikî zî mi rê yardim ke. Ez enî masê xo ewta di şiwena pîzî şeqnena, loqranê jî û zerrê jîn dana jîn, wa în zî enî boyîn besê jîn o. Dat Mehme gêno masê xo şeqneno, loqranê jî zî dano jîn. În zî kêfê jî yeno, loqranê masî wenî, dat Mehmî masê xo gêno yeno omîn, yeno kê xo. Ey wexto ke enî ay loqran wenî hewnî lo lo gîştira hanî ku zerrê masî, manê loqran. Ey enî gêno kêfê jî yeno rayîrî senen dîrek menê ti Hemzî. Hemze vano şima hamey, vano ma hamey, vano ma hamey da ma gîştir zî erd. Hemze gîştirî senîk veyneno, kêfê ci yeno. Hemze vano dayê, vano ha, vano wela henî wextê min o zewacî yo. Vano ez qayîl a ti yew cenîya eslî, koklî mi rî biwaza. Ez zewcêna. May vana Hemze, lacê mi ti keçelî vana, vana ela banê ma ra bonî kerpîç û vana. Kam de eno ma simerî rey virayşt û kam yeno eno keyetê min û to di roşeno? Kam de keyneka kena ewta ma qebul kena? Ey Hemze dişmîş beno, zorê Hemzî şono. Hemze gêno gîştî dekeno fekê xo, vano ya gîştire. Vano ti bi qedrê nihay kenî, Eyîb eleyhîsselamî keno, vano ewta mi rî yew qesr viraz. Vano wa nêmo yew Aqut bo, yo almas bo. Ey emrê Allay temam beno, qesr xur qir, qir, qir temam bena. Hemze vano dayê, vano ha, vano mi qesr temam ke, qesra ma esta. Vano mi rê yew keynek biwaz. Keynek, lacê mi, willa vano keynek, ewta de ez gêrena nêgêrena çinî vano, keynê ekayênî vano kî, nişîn rey behs bikî. Vano keynek gerek aqilî bo, keynek gerek soylî bo, gerek keynek koklî bo. Wa jinkok bo. Enî cenî bînê vano kî ma nişîn rey, ne ma qebul kenî, ma neşîn rey şî sere. Dayê vano hêç çinî, vano wila yew esta, vano Hindîstan da, vano ê keyna qiralî ya, vano namê ja zî vano Melek a. Vano a bînê zaf rind bi, ey vano dûrî ya ma sekî. Hemze vano dayê, vano ez şona. Lacê mi senî wa şonî, vano ez şona. Hemze yeno xalîya xo wenîşeno, vano xalî, vano bi qay ti bi hesra nayî kena, Eyîb eleyhîsselamî kena, vano mi ewta ra bigî ber Hindîstan, ber hetê Melek. Ey senî ki nayî wenîşeno xirr şono berî ver. Şono berî ver, ey şono hewnîno, ha, eger Melek ameya balqon, Melek vêneno vano, willa ena keynek mi rê tam bena, maya mi raşt vato. Vano ya xalî, vano ti bi hesra Eyîb eleyhîsselamî kena, vano a keynek wa bêro niha mi wenîşo. Xalîya mi wenîşo, mi bigî ber gîna Zazazîstanî, beytarê Mezopotamya Zazazîstanî, beytarê Dîcle û Firatî, banê mi ra şono. Ey qala jê qebul bena, keynek yena wenîşena xorr yenî wêra. Yenî wêra, o Hemze vey ma xwu ra vano ma erd veynda aşikan danî, dawulan danî, danî piro. Ey ma hinî şirî Hindîstan la qral se keno, keyna jê şîn. Qral se keno? Qral ana vazdeno, ana vazdeno, veynda zeftîyan dano, veynda eskerîya dano, vano keyna mi se bî? Ne veng o, kamî ra vanî, vanî ma nêzanî. Veyndanî enî vanî wila kam mend, veynda sêrbazan dano, veynda aqilmanan dano, veynda hemîna dano, esla medîyan dano, çew nêzano. Veynda yew pîr esta, vanî zehf sêr kena. Veynda pîr danî, qral vano pîrê, vano ha. Vano ti mi rê ena keyna mi veja, ez di kîsê altun dana to. Vano la heyra, wallah zor o. Vano ti yeter kî mi rê vej. Ey eyro ma vanî xeberan de na de verê remilcî bî, remil vistê. Keynek kam de pol bi remil vistê, vatê filan ca da. Ey pîr şona hetê remilcîyan vana hela mi rê tayê remil fînê, ena keynek kam rojawan da, kam de kinar da. Ey enî remil fînenê, vanê ena keynek hanîka beytarê Dîcle û Firatî de, Mezopotamya de, welatê Zazayan de, filan qesr a. Qesr pira manê qesr da, qesr hem aqut û hem almas do. Ey ena yena qral altunan dano ja, di kîsê altunî dano bide û ena yena dolaba xo wenîşena û tadena. Xur, xur, xur yena. Koşka keynek tede yena wêra ver peya bena. Wêra peya bena, wêra di roşena tikî xo hî kena dişmîş bena, keynek vecêna qesir. Vecêna balqon hewnêna ki yew pîr wêra berî ver ronişteya. Vanî la wela gunek a, vano perîşan a, vano veynda berdevkan dana, vana ê bigî ber zere hela ke cenî se bîya. Cenî yena zere vana pîrê xeyr o qey ti wêra ronişta? Vana wela zî bîya, çimê mi nêbirno şîre ke, kê mi dûrî û ez wêra ronişta. Ey vana ewta di bi, xo zuwa bike, ez to rê non dana bor, deko to bandê şîra. Ey vana wela ti mi rê ana bika zaf baş o. Ey non dana bide, pîr non wena, pîr ewnîna. Vana wellahî ena ta ya ya. Yaw pîr vindetê, pîr vana, vana pekî, vana ez emşo ewta ba, vana serd o, nişen şîre ke çî beno. Ey vano willa ewta ba, ez ko Hemzî ra vaja, eka mêrdê mi yeno ez ko tira vaja. Hemze zî keçel o. Ma Zazayan serê û rût ra vanî keçel. Ey Hemze yeno, Hemze hema nîno, pîr keyneke ra vana, keyna mi, vana ha. Vano eno mêrdê tu to ra hes nêkeno. Qey ti çi zana mi ra hes nêkeno? Ya vano to ra hes nêkeno. To ra hes bikerdî, ka to ra vajo ena qesir senî wa virayşta. Ê vano wullah pîrê mi ra nêvato, feqet na ra bîr ez tira vana. Ey pîr wêra vindena, Hemze yeno ke, Hemze vano xeyr o, ena kam a ewte? Vanê wula yew pîr a, vano teber a, vano serd biya. Vano mi girot erd zere, vano mi yew loqmê non da bide. De vana, vana ez emşo ewte bena, emşo ewte bica çî beno? Hemze vano de wa wêro çî nêbeno. Ey Hemze yeno şono zere, nihay melek vana Hemze, vana ha, vana ti hîç mi ra hes nêkenî. La ez senî to ra hes nêkena? Vano eslan ti mi ra hes nêkenî. Vana eke to mi ra hes bikerî, vana heta eyro ti ka mi ra vaj to na qesir senî wa virayşta. Qesir, he, qesir vano bewnî, melek vano. Eno gîştire vano ez deka fekê xo, vano wexto ez duan bika, vano çi vaja beno. Çimkî gîştirê nihayo vano. Eyîb eleyhîsselam o. Vano ena xalîz vano ez wenîşa, ez vaja mi ber kuran bena wêra. Ha, veng şono pîr. Veng şono pîr, pîr vana tamam. Ey şan de beno enî wexto ku rakuenî pîr wardena nay gêna, xalî gêna. Tay wêra şona îsoto wirdî zî gêna bena, ey wexto Hemze rakueno gîştî dekeno fekê xo. Von cayê nêtirawo. Gêna îsot be pirnika Hemzî ver şana, Hemze pişkeno. Wexto ke senî pişkeno, gîştire kono teber. Pîrî gêna, gîştirî gêna û xalî gêna, xalî wenîşena, vana xalî, vana ti bi hesra Eyîb eleyhîsselamî kena, vana mi melek û ena koşk, vana Hemzî tira vej tebera ron, vana ma ber tam Hindîstan. Ey senî kana vana, dua ja qebul bikena, xalî îngênî xirr ana Hindîstan. Ana Hindîstan xeber dekuna vanî pîr keyna qiralî erda. Pîr keyna qiralî erda, kêfê qiralî yeno, qiral gêno, veynda niha delalîyan dano, vano qazikan sernê, niqran sernê, vano no bidê teseduq û tehfîl bela, vano keyna ma me. Ey Hemze xo aqilên wira erdî ser o, eger çiyekê jê çin o û qesr wexto pîr be, qesr zî xo rê berd. Şono ay banê xo no kerpîç hetê pîra maya xo de vindeno. May vana, lacê mi se bi? Vano, willa se bi dayê, vano, se bi se, vano, a pîrike serê ma. Pîrike serê to e. Ey wardeno vindeno gilana nimajî beno, majê gêna çîmî goran virazena û beno sûk de goran roşeno. Beno goran roşeno, şand yeno vano dayê, vano ha. Vano willa ez goran roşena, vano tek tek vano qurişî vêşî manenî. Vano ca çin o ez deka, vano yew çî bîn ez ka deka. May vana lacê mi vana, wellahî vana rojê pî to hame, va ez eyro şiya terha dêwan, vano yew kîse, yew dûdik û yew zî kilaw erd. Vano wêya rona, vano ez velen şêra, eger wêra ez to ra kîse bera. Şono wewnêno, eka hankî wêra pacat, kîse gêno, vano ha lacê mi to rê kîse. Ê Hemze kîsî ra hewnêno kêfê jê yeno. Kîsî ra hewnêno kêfê jê yeno, gêno ay qurişanê xo segîn dekeno manê kîsî. Tira pey nêm saet ra pey tira hewnêno ay qurişî bî altûn. Allah Allah. Rojo bînê dekeno, qurişan dekeno, ay zî benê altûn. Tay asin dekeno, ay zî benê altûn. Kerran dekeno, ay zî bî altûn. Vano dayê hal hewalê ma na wa. Ey Hemze gêno perrê benî zaf ya. Yewna qesr, a qesr weşêr vira, çunke a qesr pîr berd. Yewna qesr virazeno, a qesr weşêr, a rindêr. Ey vano dayê, vano eno kîse, vano hunerê jê ano yo. Pekî vano niha çin o? Hela şo ay kilawo niha zî be, dûdik be. Ey pîr rayîr ser nana şona kilawo dûdik zî dana Hemze, Hemze tira winî kilaw xo ser nano. Vano, Hemze wexto ke ser nano, Hemze vinî beno. Kilaw gurevê ja kam xo ser no, kênîş nêveynî. Ey pîr bermena lajê mi ti vinî bî nîya se bî, vano dayê nê nêzanî ke ewta. Vano ma fehm kerd. Gêno kilaw maya xo ser nano, may zî vinî bena. May vinî bena, may vano dayê, vano a kilaw xo ser de hewan, vano ez eka to nêvênena. Vano kilaw xo ser de hewan. May senî kilaw xo ser nawana, vano dayê ma. Ma kilaw ra fehm ke. Ma kîsî ra zî fehm ke, ecêba ena lulî çi ya, ena dûdik. Gêno dûdik, gêno dano fekê xo ro, gîştan dano piro, dûdik vana tîyo cinêna. Cinêna, dîkî senîk dûdik veng tira hame, dinya bî mij û dûma, eskerîya, ordî, ustoran reyde hamey, va Hemze ti vanî se? Hemze vanî ti vanî se, vanî ti nêverdanî ma vîn to da dûdik ro, vano goşê ma to teqnaya. Vano vaş ti vanî se? Hemze vano willa, Hemze îna hewnîn terseno. Vano willahî eger şima şînî se mi berê welatê Hindîstanî. Caw qral tede wo. Tamam vanî ma to berî. Hemze, ay, qralê jin yew siwarî ra vano Hemzî bigî ber. Hemzî fîneno pey xo, Hemze istor wenîşeno, istor nesla vay xerbî, heway vay, Hemzî gêno nad ronano. Hindîstan ronano. Hemze Hindîstan ronano, Hemze gêreno manê nihayet. Manê şehîrî gêreno, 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 ey kilawa jî ê da, dûdika jî zî ê da, kîsî jî zî ê do. Dano piro şono berê qralî ver. Eger newbeçî ne verdî, ti vana zemilhanî, xişnî. Ey kilaw xo ser nano, yo Hemzî nêvêneno. Hemze vindeno vano hema ber abo ez şona zere, îmi nêvêneno. Ey senîk ber abeno, Hemze yeno zere, nerdîwanan ha, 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 şono der. Şono der, cawo ke melek tede ya. Şono berî akeno, ey melek zana ber abi. Melek no weno, o şono ver de roşeno, yarê no weno. Ey melek zana ber abi, yew yarê no weno, ama kilaw ser o ya nêzana, çima nêveynena. Vana wellahî vana ez zana çima yew mi rê no wenî, e vana Hemze tî. Ê wexto vana Hemze tî, Hemze kilaw xo ser hewa nano. Pekî vano Hemze ti senî wa hamey ewta? Vano wellahî ez vano, vano ena kilawa min a. Vano ez xo ser na, ez nasina. Vano eno kîsê mi zî vano ti çi dekî beno altun. Ena dûdika mi zî vano ti bicinî esker, ordî yenî vano. Ti vajî kura tu benî wêra. Ana waw e. Ey wexto ku ana vano, ser bê odê nihay ra zî, keyna qiralê zî yew pace esto, yewna nobetçî wêra de daîma îna hewnêno. Vano ca yew nêro nêbero, yew bero ma belayê nihay ra pank nêbenî qiralî ra. Ey gênî, ey wêra veng şono newbeçî, kilaw Hemzî ser o nîya, newbeçî veynda qiralî dano. Yenî dormarê jî gênî. Hemzî tewşenî, kilaw tira gênî, kîse tira gênî, xalî zî tira gênî û zatan gîştire û niha tira girotbî verê xalî, ê gênî beyn dekenî hefs zendîyan. Şo zeman bê zeman, Hemze hefs di mend. Ey may bermena, lajêm name, lajêm nêza kura şi. Ey pisîngo, kutik vanî ki, la vano in dostê ma bi, mêrdimê ma bi, ma weye kerdê, wayîrê ma bi. Vano şi name. Wella vano ma zî vera xo danê Hindîstan şonê. În zî vera xo danê Hindîstan, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, ha ewta, rojan rê yenî, yenî Hindîstan. Yenî Hindîstan gêrenî şonî ma vajî ca koşka qiralî ya şonî ver. Ey pisîng kutikî ra vana kî, vana bo mi ra. Vana ti nişnî bêrî der. Vana ez ewta gêrena, gêrena, veyna ez qe nişna şira der. Pisîng gêrena, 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 wêra tay teylî wêra est niga fîna teylan ser û şona zere. Şona zere. Zere di gêrena, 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 cao ke melek tede ya şona ay odî ver, berî akena şona zere. Vana nîyawo, nîyawo, nîyawo. Ey melek pisîng sasnena. Vana pisîngî ti veyşan a, non dana bide, goşt dana bide, se kena pisîng nêwena. Vana pisîngî ez zana ti Hemzî persena. Vana Hemze hanik û hefs de. Ey wexto ke ana vana pisîngilan tekrar yena war. Yena war kutikî ra vana ke vana Hemze ewta nîyo, Hemze hanik û hefs de zendîyan. Hadê ma şêrî. Rayîrî senên ha ewta ha wira şonî dormarê zendîyanî gêrenî gêrenî, pisîng kutikî ra vana heyra ti nişî bêrî der. Vana ez şona ti vind. Ey pisîng şona Gêrena teylan ser o, wira daran ser o xwu fînena zere. Sona zere, wira ro şona zere, gêrena, gêrena, cawo hefsî tede şona berê jê ver, new new kena, Hemze zewk vajo pisînge. Vana hele ber akena pisîng çiye çikare ya. Hemze akeno hewnêno ku pisînga jê ya şî wira. Şona verika Hemzî, Hemzî tira hes keno, Hemze vano pisîngî, vano ha. Vano ez zana ti mi gêrena, feqet vano ez nişna bêra. Îmkan çin o, ancax vano cinaza mi wita ra vecêna. Ha vano eger şima şînî mi rî gîştire û qalî berî se, vano ez belkî wita ra vecîya. Pisîng ca verdana hemen vecêna teber. Pisîng yena kutikî ra vana hadê ma şêrî xalî û gîştirî ma qe nişnî berî. Pisîng yena teber gilana nihay ver. Yena dormarê qesir şona yena, şona yena bavo vana nişna şêra. Hewnêna yew merre wêra wo. Enî merre leqeno pisîng parena merrî tewşena. Merrî tewşena, merre vano bew pisîngî, vano Homay ra biters, vano panc hebî gedê min î, vano ti mi nêwra. Leyrekî min î, vano qula mi dî. Pisîng vana kî, vana ti gerek mi rê yardim bikî. Vana ti mi rê yardim bikî, vana ez qarmişî to nêbena. Vana ez to rê yardim bika, ti qarmişê mi nêbenî, vano ney. Vano tamam. Vano ez seka, vano bo mi ra bo. Vano ez çarnena nişna şêr zerê qers. Vano bo tenî darî zaf têverî. Vano ewta tikî bikoj, bikoj, bikoj. Vano ez hemana vêra bes o. Merre vano tamam. Kocenî, koceno, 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 tikî hera beno, pisîng xo tira kena, pisîng şona zere. Pisîng şona zere, merre vano îşê mi qedîya, vano ne, yewna îşê to esto, bê mi dima. Dima şono, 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 cawo ke qral tede wo. Ay odî ro şonî zere, merrî ra vana bo mi ra bo. Ez semedê ena xalîye hameya, vana gîştire zî hanîk û fekê qralî. Vano hem biki bo çax bigî ber bidi pirnika qralî ro. Wexto ke to da pirnika jê ro, vano o pişkeno. O pişka, vano niha kono teber. Gîştire kono teber, vano ez gîştirî bige îşê to qedêno. Soz, soz. Merre şono yew wa sênê qralî ser, bo çax dano fekê jê ro, qral pişkeno, gîştire kono wêra, niha gîştirî gêna. Pisîng gîştirî gêna, xalî gêna, leza lez yena war, vana hadê merre şo to rê oxirê to xeyr, şo ti leyranê xo. Yena gilana cawo ke şîbî zerê hepsxanî, ca hefs de. Gilan wêra ro şona zere, şona binê hepsxanî zendîyanî het, Hemzayî veynena, gîştirî zî dana bide, xalî zî dana bide. Hemze xalî û gîştirî gêno, kêfê jê yeno, vano maşallah, maşallah, maşallah. Hemze senî xalî wenişeno, vano xalî hadê. Vano min û pisîngan bigî ber teber, kutikê mi zî wêra ma wenişî. Vano bi hesra Eyûb eleyhîsselamî kena, vana ena bik. Ey senî wenişenî xalî firena yena teber hetê kutikî, kutik zî wenişeno, Hemze vano ya xalî, vano gîna, vano ti bi hesra Eyûb eleyhîsselamî kena, vano mi bigî ber hetê nihay, hetê melek. Yanî duyun yenî niha, yanî qral berê qesr ver, melek ra, melek îna hewnêna, vano ya xalî, vano ti bi hesra Eyûb eleyhîsselamî kena, vano mi kutikê pisînga mi, vano nihay zî. Melek zî vano wa bêro ma bigî ber Zazacîstan, welatê Zazayan, beytarê Dîcle Firatî. Ey emrê Allahî wexta Eyûb eleyhîsselam pêxemberê Homayî bi, resulê Homayî bi, nebî Homayî bi, qebul beno û în hewa konî, în yenî nihat pêya benî. Ey kêfê pîr yeno, pîr vana wella, vana gîne lacê mi şi cenîya xo erd, kêfê ja zehf yeno. Ey qral nimajî beno, gilan hêrs beno, zorê jê şono, vano lîya şima gurevê nêkenî, vano keynek yewî be, vano çi mêrdimo ke yeno zerê qesra nihay beno. Melek. Ey veynda eskeran dano, persenî, persenî, ay vano ez nêzana, ay vano ez nêzana, ay vano. Veynda nihay danî, pîr danî. Vanî pîrê, vana ha. Vanî enê gure gîna tib, to vêşî yew nişi biko. Heyra pîr vana ez aray şiya mi zor e, la heyra ez nişna. Çarnenî, nêçarnenî pîr vana esla vana, vanî to vêşî yew nişi, qral vano. Ey pîr gilana wenîşena niha. Gilan wenîşena dolaba xo qir, qir, qir yena qesra Hemzî ver de peya bena. Qesra Hemzî ver de peya bena. Wêra xo sêri kena, xo dekena şeklê yew geda wirdilek. Yanî yew keyneka 12 serran. Wêra vindena ey, rind zî, nihay zî, melek vejêna teber hewnêna ke yew keynek berî ver ronîşta, dişmîş bena. Veynda berdevikê xo danê vanê hela keynek bik ber der. Keynek gênî benî der. Vano keynê xeyr û tewte ya? Vano willa hal hewalê ma nawo. Ma û pî mi ez erda ewta verda, vano în şî. Vano ez payîbê jîna kî, vano bêrî mi bigî berî. Vana ez zî xo rê ewta vinda tebera varan vareno, vano ez se beno? Vana vindir, vana wêra vindir, vana heta ma û pî to hamey, vana wa to ewta ba. Ey pîr wêra vindena hetê şandî ra û Hemze yeno keye, vano ena keynek çi ewte? Vano willa keynek ma û pî ja wêra ronaybî. O vano va ez ewta bera heta ma û pî mi yeno. Heta vana namey wa emşo zî ewta nimaj bik bero. Vano çî nêbeno wa ewta. Ey pîr vana wellahî vana înşallah vana ez nara gilan bena. Ey pîr vindena enî yenî keye, ey gîştire fekê Hemzî do wexto şew nêmê şew ra pey enî wî rakuenî. Wexto ki rakuenî, Hemze gêno gîştî dekeno fekê xo. Pîr şona tay gêna pîr îsot reydo, îsoto wirdî. Gêna bena fekê Hemzî ver, Hemze pişkeno gîştire kon teber. Pîr gîştirî gêna û xalî wenîşena, vana xalî ti bi qedrê Eyîb eleyhîsselamî kena, vana nihay qesra vej teber Hemzî, vana min û meleke û bi qesra bigî ber welatê Hindîstanî. Senî ke ana vana Hemze gilana şono teber, Înî bi qesra vû yenî welatê Hindîstanî. Yenî welatê Hindîstanî xeber dekuna vanî nihayê, pîri gilana keynek erd. Pîr keynek erd, Allah Allah, xeber dekuna, qirali veynda delalîyan dano, vano veyndê qazikan sernê niqra, non bidê, vano teseduq û tehfîl bela. Ey Hemze gilan dişmîş beno, beno wa serê siwaya geranîko her ser o ay bano kerpîç rê viraşto gilan şono zerrê jê. Oy may vana se bi lajê mi, vano wila se bi nêbi, ayo keynekê ma bî, vana a keynek rey bi. A keynek rey bi e. Hemze çi înhay jê nêmaneno. Kilaw wêra da, kîse şi, xalî şî, dûdik şi, gîştre şi. Vano ez seka dişmîş beno, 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 vano wellahî dayê vano heqûqê xo mi rê helal ke. Vano ez şona. De ez ko vera bida Hindîstanî. De vano ez ko şêra kura, ez kura de merda. Lajê mi nêbeno, vero gêreno, çarneno, nêçarneno, vano willa dayê ez şona. May vana şo lajê mi, oxirê to xeyr bo, huqûqê mi to rê helal bo. Rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno koyano, royano, berekana gêreno. Yeno dekono manê yew bexçî, maşallah, eger bexçe her türlü meywe, sebze, say, firtiqalî, himroy, hinarî, dirikî, heme çî tede esto. Heme çî tede esto, eno gêno, vano willa ez veyşan bîya. Di hebî dirikan, dirikê rindî gêno weno. Senîk dirikan weno, quloçê jî yenî, quloç, di hebî quloçê jî yenî ana xişm benî. Allah Allah, vano ya Rebî. Ene çi bî mi ser de hamê. Destê xo fîneno quloçan, quloçan çarno, quloçî bî kerra katî ra. Ey hewnî yo himroy zî wêra, himroy zî gêno weno. Senî ki himroy weno, nara serê jî erb beno, nigê jî qayme benî. Vano ey wax, vano îşê mi pîs bi. Ey dişmîş beno, beno hewnêno yew say wêra, say. Gêno a say senîk weno, dûz beno, heway verî beno. Vano maşallah, maşallah, maşallah. Willa vano en heme hîrê çî mi fehm kerdî. Dirikan, ondan sonra himroy, sayan çînon dekeno eqîbê xwu û rayîrî ser nano dewam keno. Ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra, yeno, yeno yew zinarî ver ek yew terh wêra ya, ek yew dêw wêra do, eke ayek hame ê serî ser, hame dêwî serî ser. Eger quloçê dêwî xişin bî, eger nigê jê qayme bî, serê jê acir bîyo, eno vano lê, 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 Hemze, Hemze, eno vano ha, eka vano hela bê ewta eno çi mi serî ser amew. Eno vano, vano willa vano ez zana çi to serî ser amew. Vano çi mi serî ser amew, vano ez to weş ka, vano ti çi danî mi? Hemze vano mi weş ke, vano ti çi wazê dana to. Ti çi biwaz danî mi? Vano ti şînî mi berî Hindîstan? Vano şîna to bera. Ez dêwa firena to bena way verî ba. Vano tamam. Hemze eqîbî ra yew say veceno, dano jê, dêw weno, dêw weş û war beno. Weş û war beno, vano Hemze hadê, vano çimanê xo pêgî, xo fîn mi ser, vano ez firena to bena. Vano çimanê xo bigî, vano bo çimanê xo akî, hewa ra ti tersenî. Vano wa ti nêtersî, vano 10 deqîne pey çimanê xo ak ti Hindîstan de. Ey Hemze vano bismîlah, hey xo senîk fîneno manê dêwî ser, dêw fireno ha uta ha wêra, ê eway nesla vayê xerbî û vay, eway vayê şono. Hemzî gêno Hindîstan de ronano, dêw agêreno. Dêw agêreno, ey gêreno. Hemze manê Hindîstan de gêreno, gêreno, gêreno. Dîk delalî veyn da, va ma mevacê ma nêdîyo, va qral nêweş o, va kamderê qralî weş ko, va qral se heb altun dano ci. Her ro veyndanî van yew rêş qralî ameya, rêşa bêdarûya kam weş ko, qral se heb altun dano bide. Ey eno o zî şono kono sira, Hemze şono tay cilanê way doxtoran pay keno û o zî kono sira, sira yena jê, delalî vanî to xeyr o, vano willa ez Hemzî nay weş kena qralî. Ti şînî qralî weş ke? La vano doxtorî yenî, medû yenî, hakimî yenî, vano kam yeno niştik ti feqîr senî weş keno. Ya vano ez şona, vano weş ke, ke nîke nîke, cayê in pere nêşono, vanî tamam. Hemzî gênî şono, Hemze qralî ra hewnêno, vano hero, vano ti vindir. Qralî ra vano, vano ti nêweş î? Vano e. Vano ti çand serr o nêweş î? Ez o vajî ez rewna nêweş a. Vano in di hebî dirikan bigî bor. Qral senîk di hebî dirikan weno, quloçê niha yenî, qral yenî, quloçê jê ande benî. Qral destê xo fîneno la vano derdê mi yew derd bi, vano bi di derdî. Vano kanî quloçî kura mi ro vecîyayî. Hemze vano çî nêbeno. Vanê Hemzî tewşî. Hemze vano vindê, Hemze yew niha dano bide. Yew himroj dano bide, vano ena zî bor. Qral senîk ay weno, nigê qralî qayme benî, serê jê acêr beno. Qral vano hemen, vano enî tewşê, vano eno bikişê. Vano eno esto çin o ya Hemze o, vano enî bikişê. Enî tewşenî, aqildiman jê tewşenî enî berî bikişî. Niha vano yewna aqilmanê jê esto. Vano mekişê vano. Vano şima enî bikişî, vano qral anawa maneno. Vano eno gure ê se keno wa biko, wa eno gure raşt ko. Sêrbaz o. Ê Hemze vano qral, vano ha, vano bo ez Hemze ya, vano ti Hemze yî nê la, vano ti ez weş ka, vano ez to weş ka, ti çi danî mi? Vano ti çi biwazê dana to. Soz, soz. Vano bo mi ra bo. Vano ti melek danî mi. Cenîya mi ra zata. Vano tamam. Vano ti gîştirê mi danî mi. Vano tamam. Vano ti xalîya mi danî mi. Vano tamam. Vano ti kilawa mi zî danî mi. Vano tamam. Vano ti kîsîyê mi zî danî mi. Vano tamam. Vano ti lulîya mi zî danî mi. Soz, soz. Vano bu ena say bor. Qral senî ki say weno, qral weş û war beno. Qral weş û war beno, vano bo mi ra bo Hemze vano. Vano ez zana ti Hemze bî. Vano mi soz da to. Babam vano cenîya xwu. Vano hon to rê gîştirê to, xalîya to, dûdika to, kîsê to, vano wa to rê bî. Vano cenîya xwu zî bigî şo. Ey Hemze yeno, cenîya xwu zî gêno, înî xalî wenîşenî. Vano ya xalî, vano bi hesra Eyîb eleyhîsselamî. Vano mi wirdî qesranê mi, pisînga mi, kutikê mi, vano în bigî ma beri Melmeketê ma Zazazîstanî, beytarê Dîcle Firat. Senî ke ara vanî, înî wenî şenî, o yenî wêra. Yenî wêra, ey, yenî wêra peya benî. Yenî wêra peya benî, may kêfê jê yeno, newe ra danî dawilo, veyve ronanî. Ey niha vano kî, Hemze vano, vano, wellahî vano, ena cenêk vano hîç mi ra hes nêkena. Vano Melek, vano ha, vano ti qet mi ra hes nêkena. Ez senî to ra hes nêkena? La vano ez and kewta hefs, vano and mi zorlixî dî, ez and kewta zendîyan, vano hetê to di gîştire û xalî hetê to bî, vano to ez nêveta. Vano qey to ana kerdê mi? Nihay vana Melek, vana Hemze, vana ha, vana ez, vana wellahî ti carmêd î, ti jîyat î, ti mêrxwas î. To sera dest çin o. Feqet vano ay serê to keçel esto ya, ez tira hewnêna, vano mîdê mi, qelbê mi yeno. Ayo, ey vano, pekî, vano, darûyê ay mi het esto. Hemze hemen şono xalîya xo nişeno, vano, ya xalî, vano, ti bi hesra Eyûb eleyhîsselamî kena. Vana, cao ki keçelanî darû esto, vano, big ber wêra. Ey wexto ki ana vano, xalî wenişeno, xalî firena, Hemzî bena roy Pîranê Dîcle. Bena roy ver, Hemze verêna vanê Dîcle û Firat, vanê awka jîn cinet ra yena. Verêna, în wirdî zî welatê Zazayan dî. Gêna şona xo vano, wila Hemze dişmîş beno, vano ez zaf germ, ez tikên serê xo bişuwa, ez ku veyna la darûm çûn can. Senîk ta ew serê xo ro keno, vano ez çimanê xo best ra. Çimanê xo ra hewnêno ke loy lo, eger serê jê hamew, serê jê te birînî jê weş bî, ondan sonra purçê serê jê hamew, gijikê jê hamew. Ey vano ya Rebî çok şükür. Wenî şino xalîya xo, vano xalî mi ber hetê Melek. Yeno Melek tira hewnêno, ha, vano Hemze, vano to dî. Vano keçelê to şi, serê to ame, ti zî bî hewa însana. Vano ana wa camêrd. Ey estanika ma ewta qedêna gelê Zazayan. Ez vana weş bê, manê weşê bê. Bo şima hîç yew mi ro avono nêbenî. Ey wa şima avono bibî se ez zî gêrena. Ayek pî ma vato, ecdadê ma vato, pîrbavê ma vato, ez zî yena şima rê vana. Ez vana bo mi goşdarenî. Şima avono bî, ez hes kena. Ez hadê xatir şima wazena, ez vana weş bê, manê weşê bê. Rebbîm gurê şima raşt bero. Hadê xatir bi şima.